สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ HTML CSS และ JavaScript images และ static content ใช้อย่างไรครับถ้าเกิดว่าข้างในเว็บเพจของเราครับอยากเพิ่ม static content อยากใช้ CSS content อยากใช้ images อยากใช้เพิ่ม JavaScript ใช้อย่างไรครับแล้วก็ติดตั้งกับเว็บเพจของเราอย่างไรครับตอนนี้เราเรียนเกี่ยวกับสร้าง or ติดตั้ง template file ของเราครับแล้วก็ติดตั้ง index และ base อย่างไรครับและ views และ URLs และข้างใน index.html อยากใช้ CSS styling และเพิ่ม JavaScript หรือเพิ่ม images ใช้อย่างไรครับวันนี้เราจะทบทวนทั้งหมดนั้นครับ so มีวิธีข้างใน Django ให้เก็บข้อมูลของ CSS และ JavaScript และ images และเรียกมีวิธีอื่นด้วยครับแล้วก็มี documentation ที่ Django webpage ด้วยครับ so we're going to go to the Django tutorial and writing your first Django app and inside our first documentation ข้างในนี้เราจะไปถึง part 6 static files so ข้างใน documentation ของ Django project documentation part 6 static files และข้างใน static files จะอธิบายว่าเกิดอะไรข้างในนี้ครับเราจะทบทวนเราจะตั้งใจบนส่วนนี้ครับและจะอธิบายว่าเกิดอะไรข้างในนี้ so this is going to be very important when we move in the future for adding styling and customization to our web page so let's get started so ข้างในCLI terminal ของเราครับจำเป็นต้องเข้าไป virtual environment ของผมครับ so source virtual environment bin and activate และเข้าไป virtual environment แล้วครับและข้างใน virtual environment ผมจะสร้าง3 folder ครับข้างใน static ครับทีนี้มี static folder ทุกที่จะอยู่ข้างใน static folder so ที่เด็กครับผมจะสร้าง static folder so make their static และข้างในนี้ผมจะไม่คิดเกี่ยวกับ polls app ผมจะลบเกี่ยวกับ polls และทีนี้ผมจะเปลี่ยนไป polls ถึง CSS ผมจะแสดงว่าใช้ organization วิธีอื่นครับก็เลยครับ so we have make their static และผมจะเข้าไป static directory และตอนนี้ผมเข้าไป static directory first project Django first project และ static ตอนนี้ผมเข้าไปข้างในนี้ครับและไม่มีอะไรข้างใน static ผมจะสั่ง make their CSS และตอนนี้จะเปลี่ยนไปมี CSS folder ข้างในนี้ครับและ make their JS JavaScript และ make their images img folder ทั้ง3 folder ที่นี้ครับและสุดท้ายผมจะแค่ touch css style.css touch js main.js และ touch or ผมจะ cp image จากสถานที่ของผมครับ so I'm gonna copy an image from somewhere let's go to the web and go to random images and let's take any one of these actually sorry let's do pixels or sorry unsplash random image และทีนี้ unsplash source และจะไปถึง random slash 200 by 200 and let's copy this paste it up here and let's copy this image here and save image as so this is our image that we've copied so we'll just copy this image and just ใส่ถึงcoding folder ของผมครับ so ข้างในนี้มี coding 101 and Django first project และข้างใน Django first project มี first project และข้างใน static มี image ครับและข้างใน image ผมจะ save image ที่นี้ครับ so we'll call this unsplash image and there we go and JPEG file และ done alright close that out และข้างใน JS มี main.js ข้างใน image มี unsplash image และข้างใน CSS มี style CSS unsplash image มี style CSS ผมจะแค่แสดงว่า or เขียนว่า body และ background ข้างในนี่ผมอยากใช้CCC something a little bit darker และข้างใน JavaScript ผมจะเขียนว่า JavaScript ในอนาคตครับแต่ตอนนี้แค่อยากแสดงว่าใช้ style อย่างไรครับ so let's start our server so data python manage run server และตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะไปถึงเว็บไซต์นี้ครับอันนี้คือสถานที่ของ server ของเราครับ so we jump in and we get this as our starting แต่ผมเปลี่ยนไป background ที่นี้ถึง red ทำไมเปลี่ยน blue let's take a look at our developer tools developer tools console ไม่มีปัญหา element ที่นี้ไม่มีปัญหา
โอ้ข้างในนี้เรายังไม่เพิ่ม link ของ style sheet ของเราครับ Okay, let's add our link in the style sheet. Okay, let's look at the documentation on how to do that. So ผมสั่งที่นี่ที่นี่ผมจำเป็นต้องเขียนแบบนี้ครับ So if I just copy this and I change around from polls to my folder of CSS, that should work. So ที่นี่เขียนว่า polls style CSS มาจากที่นี่ polls style CSS จริงๆผมเขียนว่า CSS style CSS. So if I just copy this เลยจะเข้าไปที่นี่ถึง index.html or sorry base.html เขียนว่าข้างล่างที่นี่เขียนแบบนั้นเลยเปลี่ยนไป static polls CSS เลยเขียนที่นี่ CSS เลยที่นี่ load static ดูอย่างไรครับ so if I do that now it should work. Wait, why is it not working? Not found. ทำไม not found? มีจริงๆ static มี CSS มี style CSS. Okay, this is complicated, but I have to add in the necessary places. ผมจำเป็นต้องเพิ่ม settings file ของเราครับเพิ่ม static directory และ static files ครับ so these I'm going to change around and I have to update the documentation เพราะว่าเปลี่ยนไปใน Django version ใหม่ครับและข้างในนี้ผมจะไปถึง static file และที่นี้เขียนว่า static dir equals actually let me copy all of this. I can copy these and should be okay. ทีนี้ข้างล่างมี static URL และ copy ทั้งหมดนั้น then I can delete my static URL that's fine และทีนี้ OS path join อันนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ so I don't need all of this in the new version เขียนว่า base directory slash และนั้นครับ that's it และทีนี้ลบนี้ให้วันนี้ครับ so this is all I really need and static directory equals base directory ข้างบนว่าเกี่ยวกับนี้ครับ so I'm going to go back down to the bottom this is all I really need for whoops let's start that server again so this is all I need static directory base directory static so to point to this folder here static files dirs this is a special command ให้ใช้ base html ที่นี้และเรียกอะไรของ static URL คืออะไรเป็น static so now when I call static it'll call this folder here so these three commands are needed for pulling up static information คืออะไรอันนี้จะไม่มี dynamic ไม่เรียกจาก database ไม่เป็น images เป็น JavaScript so that's what static is these don't change they're set up one time and that's it so ข้างใน base.html ผมจะไปถึง web page ของเราอีกครั้งครับและ refresh ที่นี่ okay cool เปลี่ยนไปถึงสีฟ้าครับถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปถึงสีอื่นlet's go with amber or I don't even know if that's a color orange เปลี่ยนไปได้ครับ and there's orange และถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปถึงสีแดงเปลี่ยนไปได้ครับ so we'll just change this to a nice neutral color CCC and there we go now it's a nice little gray color good enough so now we have our CSS linked perfect so link JavaScript อย่างไรครับผมจะแค่แสดงว่าข้างใน index.html ข้างล่างที่นี้ครับ div dot this was inserted by JavaScript เขียนนี้ครับ just to make it very obvious อันนี้ class name ครับ so ข้างใน main.js จำเป็นต้องเขียนว่า so document.get or sorry query selector ถ้าเราไม่เคยใช้ JavaScript เราจะเรียนเกี่ยวกับ JavaScript ในอนาคตแต่วันนี้ครับแค่อยากแสดงว่าหน่อยครับใช้นี้อย่างไรครับ inner html equals h4 this was inserted by JavaScript และจะ close tag นี้ครับ and we'll save that and ตอนนี้ถ้าเกิดว่าพยายามวิ่งอีกหนึ่งครั้งครับ oh wait where is it ยังไม่เพิ่ม JavaScript ข้างในไฟล์ของเราครับ so ข้างใน base.html เพิ่มได้ครับถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มข้างใน base.html หรือเพิ่มข้างใน index.html แล้วแต่คุณครับ but I have to add in the source for this และข้างในนี้ source คืออะไรครับ
เหมือนกันจากทีนี้ครับ so I can copy this whole thing so จะไปข้างหลังครับและระหว่างครับเพราะว่ามี double quote ทีนี้ครับอันนี้คือ double quotes ทีนี้ครับและระหว่าง double quotes จะใส่นี้และจำเป็นต้องใส่ open bracket percent sign เว้นว่าระหว่างทางสองนี้สำคัญมากและคำศัพท์เฉพาะ static และเว้นว่าระหว่างทางสองนี้สำคัญและทีนี้ single quote ทำไม single quote ถ้าเกิดว่าใช้ double quote จะมีคิดว่าข้างใน HTML จะมีถ้าเกิดว่าดูแบบนี้จะคิดว่าอันนี้คือประโยคหนึ่งครั้งหนึ่งประโยคและปิดทีนี้ครับและหลังจากนี้จะมีประโยคอื่นครับ so that is going to be a problem if we use double quotes or if we don't use single quotes here จำเป็นต้องใช้ single quote ระหว่าง double quote ครับ so now if we run this we get syntax error unexpected token styling CSS line 1 okay what did we do ผมไม่เปลี่ยน CSS ผมเก็บ CSS จำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึง js/main.js เพราะว่าอันนี้ script tag ไม่ชอบ syntax ของ CSS ครับ so now when we do this cannot set property of inner HTML of null okay ผมเขียนผิดทีนี้ครับ I think what I did was whoops there we go I didn't save that and now this should be okay so query selector dot very important and this was inserted by JavaScript ทำไมไม่ทำงานทีเดียวครับเพราะว่าไม่มี dot ทีนี้ so it's not looking for a class it's not looking for an ID I have to have this dot here เพราะว่าจะพยายามวิ่งให้ or พยายามหา class name so now I save that and there we go this was inserted by JavaScript awesome so ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปนั้นได้ครับ so now if I go to my style CSS และเรียกindex.html และ copy นี้ครับและไปถึง style CSS dot เหมือนกันทีนี้เป็น dot ทีนี้ class selector เหมือนกัน CSS we can change the color to red ดูไม่สวยแต่แค่อยากแสดงว่าใช้ CSS กับ JavaScript อย่างไรครับ and now we have all the elements no errors this was inserted by JavaScript ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มbootstrap บนนี้ได้ครับ so if I've got class there I can do text center there and now the text moves to the center so I can have bootstrap here I can have CSS here as well and then I have JavaScript ด้วยมีทั้ง3รวมกันได้ครับ so we have JavaScript working here to insert the text how did that happen ผมแค่เรียก class นี้ครับและใส่ข้างใน JavaScript ของเราครับ inner HTML เปลี่ยนไปถึง h4 text tag ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง h6 text จะไปขนาดเล็กกว่านี้ครับ so it's smaller and it became smaller so สุดท้ายครับจะเพิ่ม image ครับ so now we're going to insert a image so images source the same as before so now I'm going to toss in static and our image and we called it unsplash underscore image.jpg and now we refresh and oh no we have this invalid block tag static expected end block did you forget to register or load this tag copy นี้ paste ข้างใน Google อันนี้ไม่เข้าใจเกิดอะไรครับ did you forget to load or register this tag I've created a custom tag and I want to use it in my template tags ทำอะไรครับ oh ทีนี้ครับ load I have to load the custom tag ข้างบนครับ so just like here if we want to use a static tag in the page ผมใช้ static tag ทีนี้ครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมเรียกจาก base ควรใช้ static จากทีนี้ได้ครับแต่ไม่ได้ครับตัวนี้ยังไม่แก้ปัญหานั้นครับควรใช้ static จากที่นี้และ should flow down แต่ในสถานการณ์ไม่ flow down so จำเป็นต้อง copy นี้และใส่ข้างในนี้จำเป็นต้องใส่ข้างหลัง extends base และข้างบน extends block and when we come back here then we'll refresh and there's our image all right so that is images CSS and JavaScript
It doesn't look very great at the moment, it doesn't look very awesome or pretty at the moment, but at least we're making progress เราทำ progress เราพัฒนาของเราครับ so we've got URLs and views and now static images now we've got different puzzle pieces อันนี้แค่ puzzle pieces เราร่วมกันข้างในอนาคตด้วยกันครับ so I hope that lesson was helpful to be able to get familiar ชัดเจนกับใช้ CSS อย่างไรใช้ images อย่างไรใช้ JavaScript อย่างไรและครั้งหน้าครับเราจะแสดงว่าใช้ database และ models อย่างไรครับ so เราจะเจอกันครั้งหน้าครับถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody